Merhaba. Evet, bugün slime yapıyoruz. Anne bak gidiyor. Slime'dan kalp yapıyoruz. Bugün Eliz de bize katıldı. Evet. Aferin benim fıstığıma, çok güzel. Eliz'e de biraz ver. O da biraz oynasın. Ya. Eliz'e vermeyeceğim mi? Bakayım. Doldur içine. İyice doldur. Koy biraz daha koy içine. Evet pardon. Koy biraz daha slime'dan koy. Ne? Evet. Elisa ne yapıyorsun? Hı? Oo, çok iyi. Evet. Şimdi döndürelim mi onu? Tamam. Biraz daha bastır. Çok güzel oluyor. Şimdi döndürebilir misin Nehir? Hadi yeter. Birazcık daha bastır. Şimdi döndür bakayım. Kalp yapacağız. Elif sen Anne. ne yapıyorsun ya? O ne? Anne o. Hayır. Olmaz. Eliz her seferinde ağzına koyuyor. Hayır. Bak wow. Hadi kızım bir döndürelim mi şunu? Döndür bakayım. O 1, 2, 3. Oo. Anne bak. Kalp oldu. Evet. Ney sen de kalp yapsana. Hadi sen de kalp yap. Evet kayacak. Elinle yapmayı biliyorsun sen. Elinle yapacaksın. Eliz. Eliz gene bir şeyler yapıyor ama her seferinde uyarıyoruz. Olmuyor. Ablası bir yerden sonra dövmek zorunda kalıyor. Yani küçük vuruyor. Anne bak.